Nongsuk haram thangba kha nongpok Asiada tomthin ngalamba sahi lising kayagi puwari leizaba ningkha tamna palakkiba Iraipak Manipur ngasisu amuk hanna mayoirare langi mairi ipai pusingi khengtana semkatlamba ngamkai thugainaba yelhau mi maitai singbu khunjai leisai hannanaba apun magi saktam muthatlaga tongan balengak chin kuki homeland ama semnanaba chin kuki khulai pai basingna chatharakpa lamlaulan aduni ngasi mayuk naribase inkumjali singani supna kulhumdoi mege ahumdagi leptana mawong kayada chatharakkiba chin kuki narco terrorism gi lan ngasigi tongan balan phom kayada thawaina pontha pikraba khunpham kakpa maitai thoba thobi nakhoi pumnamakki mafamda katsari leirang khujo kharase mitki piga loinana nakhoigi khengi laman singlakhigani haiba chari wasakka loinana latnaba leitana lausinbiyuko puharigi arangba thawan misaksa Yamthangnaba awang laipakdagi changlakpa misel mitoki isaw thokananaba yelhau misingi ningtam ihau namhatnaba mayanglan misinga lautunaraga thamlaki suspension of operations shu chinguki terrorisingbu yokhatpa shugi phijang marumda makhoina lamjingduna ngak senduna umang wamang kaya paktaknana kokthoraki senglaba wang kaubru asuppa ibudau thangjingi masaiko makhoina khudum jansinki drug-tagi panglakpa sendongna narco terrorisingna lan chathaduna maitaibu khunta lan sinanaba Manipur thugainanaba temsingnarakli Hirachandra iningthau Gambhir Singha Narsingha luchingduna awa singbu takthoraki lanphamsing loilam mapu British singbu mayok narakhiba lanphamsing soknari gani lanpham kaya
Mumbai torbung bangla wai khuro phobok zawi khai kanto saban kadangban nongsup singkhong singda phayeng leimram leimakong sugnu napal tangjeng pombikho serau tronglaubi ikau laitan popi dolai thabi thamna popi na singbada sokna khibalan phamsingi marakta kaungam larum maitai laloi tarana punna pontha pi khiba khamel lokki lanpham laihaurani irik tatraba iput oina maitai gi thamoi layum khudingda irai pa ki damak thawai phauba kathoknaba iwai init piduna he yoi guyo hen taliba maitai na harol sa khomlen mikap tholo unsillo sungsin naro luktin amatara kalla se irai pa iramdam aikhoi amuk hanna khuntak lan siraro aikhoi amuk hanna khuntak lan siraro Nongsup haram thangba kha nongpok Asiada tongthin ngalamba sahili singkayagi puari leizaba ningkha tamna palakhiba iraipak Manipur ngasisu amuk hanna mayoirare langi mairi ipai pu singi khengtana semkatlamba ngamkhai thugainaba yelhau mi maitai singbu khunjai leisai hannanaba apun magi saktam muthatlaga tongan balengak chin kuki homeland ama semnanaba chin kuki khulai pai basingna chatharakpa lamlau lan adune ngasi mayuk naribase inkum jali singani supna kulhumdo mege humdagi leptana mawong kayada chatharakhiba chin kuki narco terrorism gi lan ngasigi tungan balan pham kayada thawaina pontha pikraba khunpham kakpa maitai thoba thobi nakhoi pumnamakki maphamda katsari leirang khujo kharase mitki pigaloinana nakhoi khengi laman singlakhigani haiba chari wasakaloinana latnaba leitana lausin biyuko puhari gi arangba thawan mi saksa sai krengasi nangi lobukta nasa singi Yum thang na ba awang lay pagtagi changlakpa misil mitoki isaw thokan na ba yelhaw misingi ningtam ihaw namhat na ba mayanglan misinga lautu naraga thamlaki suspension of operations shu chin kuki terrorism bu yokhat pa chugi phizang marumda makhoina lamjingduna ngak senduna umang wamang kaya paktak na nakokthoraki seng labawang kaubru asuppa ibudau thangjingi masaiko makhoina khudum jansinki drug tagi phanglakpa sendongna narco terrorism na lan chathaduna maitai bu khunta lan sinanaba Manipur thugaina naba tem singnarakli Hirachandra ining thau gambhir singha Narsingha na luchingduna awa singbu takthoraki lanpham sing loilam mapu British singbu mayok narakhiba lanpham sing songnarakhi
soknakigani lanpham kaya. Kangbay torbung bangla wai khuro hobab sawi khai kanto saban kadangban nongsup singkhong singda phayeng laimram laimakong sugnu napad tangjeng pombiko serau tronglaubi iko laitan popi dolai thabi thamna popi na singbada sokna khibalan phamsingi marakta kaungam laro maitai laloi tarana punna pontha pi khiba khamel lokki lanpham Laihorani irik tatraba iput oina maitaygi thamoy layum khudingda iray pakidamag thawai phawba kathoknaba iwai init piduna he yoibuyo hentaliba maitay na harolsa khomlen mikap tholo unsilo sungsinnaro luptin amatat kallase iray pak iramdam aikoy amuk hanna kuntak lan siraro aikoy amuk hanna kuntak lan siraro Nongsup haram thangba kha nongpok Asiada tomthin ngalamba sahili singkayagi puari leizaba ningkha tamna palakhiba iraipak Manipur ngasisu amok hanna mayawairari langi mairi ipai pusingi khengtana semkatlamba ngamkhai thugainaba yelhomi maitai singbu khunjai leisai hannanaba apun magi saktam muthatlaga tongan balengak chin kuki homeland ama semnanaba Chin kuki khulai paiba singna chatharakpa lamlaulan aduni ngasi mayoknariba asri inkum jali singani supna kulhumdo megi ahumdagi leptana mawong kayada chatharakhiba Chin kuki narco terrorism gi lan ngasigi tungan balan pham kayada thawaina pontha pikraba khunpham kakpa maitai thoba thobi nakhoi pumnamakki maphamda katsari leirang khujo kharasri mitki pigaloinan nakhoi gi khengi laman singlakhigani haiba chari wasakaloinana latnaba leitana lausin biyuko puhari gi arangba thawan mi saksa sai krengasi nangi lobukta nasasingi Yumthang na ba awang lay pagtagi changlakpa misil mitoki isaw thokan na ba yelhaw misingi ningtam ihaw namat na ba mayanglan misinga lautu naraga thamlaki suspension of operations Chin kuki terrorism bu yokat pa chugi pisang marumda makoy na lamjingduna ngak senduna umang wamang kaya paktak na nakokthoraki seng labawang kaubru asuk
ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯗ꯭ꯔꯒꯇꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡꯅ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯕꯨ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯅꯕ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯤ. Hirachandra, Iningthau Gambhir Singha, Narasimhana Luchingduna, Awasingbu takthorikhiba lanphamsing, Loilamma po British Singbu mayok narakhiba lanphamsing, Soknari lanpham kaya. Kangbay, Torbung Bangla, Waikuro, Hobok Zawikai, Kanto Saban, Kadangban, Nongsup Singkong, Singda, Payeng, Laimram, Laimakong, Sugnu, Napad, Tangzeng, Pombiko, Sero, Dronglaubi, Iko, Laitan Popi, Dolai Tabi, Tamna Popi na Singbada, Sokna Kibalan Pang Singi Marakta, Kaungam Laro, Maitay Laloy Tarana, Punna Ponta Bikiba, Kamelo Kilanham. Layhaurani, irik tatraba iput oina, Maitaygi tamoy layong kudingdam, Iray pakidamag taway pawag katok na ba iway initpido na. Heyoy buyohin taliba, Maitay na harulsa, Komlen mikap tolo, unsilo, sunsin na roluptin na amatara, Kala si iray pag iramdam, Ay ko'y amukhan na kuntak lang siraro, Ay ko'y amukhan na kuntak lang siraro.